Halo Sobat Fiber Optik. Kali ini kita akan belajar tentang gimana sih cara crimping RJ45. Yang pertama, potong jaket pada kabel, lalu kabel pisahkan terlebih dahulu. Lalu, bersihkan kotoran atau serabut yang mengganggu pada kabel-kabel tersebut ya guys. Selanjutnya, urutkan warna kabel. Kita pakai yang straight ya guys ya. Selanjutnya, selaraskan panjang kabel dengan cara dipotong dengan menggunakan alat tang crimping ya guys ya. Kemudian, masukkan urutan kabel pada RJ45. Di bagian ini jangan sampai terbalik guys ya. Lalu kunci kabel dan RJ45 dengan menggunakan alat yang kita sebut dengan crimping tool. Nah, sekian dulu guys ya. Terima kasih. Selamat mencoba. Salam fiber optik.